Pakon seluruh dunia nyoe nyang hana kafé pat? Ya. Makkah, Madinah, Ya. Aceh. Ya. Dan nyan Nabi u daerah Turki. Pakon ureueng Aceh jeuet keu Islam mandum? Ya. Ya. Karena di Aceh, tatkala lam hadis geuyue takziah lhèe uroe. Ya. Pakon cit na tujoh? Sepakat ulama ngon raja, karena neupeugah lé Rasulullah, fitnah terhadap ureueng-ureueng beriman 7 uroe. Ureueng kafé 40. Maka, nyoe keuh adat geutanyoe meudoa depan Nabi, tulông ureueng nyang meudoa keu ureueng hana lé. Ya. Deungon na takalon adat nyan di geutanyoe di Aceh, sibangai-bangai awak Aceh, jeuet jifatihah, jeuet ikon kulhu, jeuet la ilaha illallah, jeuet salawat. Gara-gara kuasa keu lé ulama, hana sepakat ulama ngon takziah. Ya. Hana jak kheun meurunoe. Lam gampông tanyoe sikureueng-kureueng na dua droe ureueng meuninggai. Tetangga pih na meulhèe droe. Na tajak lam gampông meudua malam, lhèe malam. Keudeh gampông laén sapat-sapat sibuleuen na tajak meulapan uroe, 8 malam. 8 goe malam tajak. Nyan hinoe, batuk keunoe putra. Astagfirullahalazim, Samadiyah, istighfar, selawat, dan nyan Qulhu, Fatihah, dan nyan Qul huwallahu, Qul nas, dan nyan astaghfar lahum, dan nyan la ilaha illallah, dan nyan baca doa. Wah, han jeuet keu ureueng Islam. Ya, nyan adat Aceh nyang hana bukan laén. Ya, ya. Jadi, ngon nyan keuh, ka hana geusoe pieng lé tajak meudoa, nyan ka hana karah ék. Ka hana kan nyan, hana, bandum jeuet tamong, dak wahai ureueng hana karah ék, pih teurimong. Ya. Wan, dan ka takheun nyan sabe, han jeuet keu ureueng Islam. Ya. Jeuet, nyoe keuh saboh didikan geutanyoe di Aceh. Nyan keuh. Ya. Nyang cara geutanyoe bèk cok lé gob. Teuma nyoe hana hubungan nyan, mulai lallah han tateumeung kheun. Ya. Jadi nyoe sabab ureueng Aceh jeuet keu ureueng Islam, nyan adat geupakè. Ya. Ya. Dan ya kan Islam kan Aceh na jih. Ya. Jadi ngon serius ngon nyan adat keuh jeuet keu ureueng Islam. Ya. Hana takheun nyang meurunoe-meurunoe di meunasah laén. Ya. Padahai nyan kon utak meurunoe. Ya. Dan takheun la ilaha illallah, qul dan sebagainya. Ya. Tapi hana takheun nyan meurunoe, tapi adat-adat ureueng Aceh nyoe keuh nyang geutanyoe asai bèk lengah. Mudah-mudahan han jeuet cok keu gob. Tapi meunyoe geutanyoe lengah hanya ata nyan, cok keu gob. Ya. Hai tu. Bebas pantai, bebas pergaulan, bebas nyan. Kan nyan modal gob. Ya. Ya. Jadi meunyoe nyan sama-sama ta menjaga, han jeuet cok keu gob ureueng Aceh. Ya. Ya, lagèe bak nèk geutanyoe teungoh inoe han jeuet cok, dak ukeue meunyoe gèt tajaga han jeuet cok. Ya. Jadi pendidikan geutanyoe tetap na dua. Ya. Pendidikan umum dan pendidikan agama. Agama. Ya. Nyang pendidikan agama pih glah keu fardu ain meunoe. Ya. Ya. Alhamdulillah. Saya nak, makanya gampông-gampông tu di Pidie sama cit lagèe, sama lagèe di Aceh Timur. Di gampông kan, meunasah, meunasah paling kureueng. Ya. Meunasah lheueh nyan, balai beuet atau dayah. Ya. Ya kan? Ya. Nyan mandum na. Nyan seluruh Aceh na meunasah. Entah takalon tajak laén hana meunasah. Ya. Khusus ke Aceh. Ya. Makanya kan sabe tabri kesadaran ke masyarakat, balai beuet na, meunasah na, tapi meuhana tajak meunasah, hana tajak beuet, hana malem cit ayo. Ya, dak han malem, asai ka tatem beuet, Ya. penting glah fardu ain nyang Glah, macam nyan. Nyang fardu kifayah lagèe bunoe, jih han mungken rata ureueng. Ya. Dan hana tong geubri jak bicara, ka hana ulama geupeugah binoe luwah lagèe lôn peugah bunoe ka hana. Ya. Cuma ka talok inoe baru teusyara beutôi. Makanya kan aneuk muda berarti memang yang pertama peuglah lé ileumèe fardu ain di gampông. Ya, ya. Karena di gampông ka na balai beuet, Ya. ka na meunasah, Ya. na masjid tanyoe gampông, kemudian le adat istiadat tanyoe yang memang, Yang Islami. Yang Islami, kemudian Ya, ya. tem tamah ileumèe. Ya. Meunyoe nyoe ka glah, nyan baru silakan menuntut ileumèe fardu kifayah Ya. ataupun ileumèe yang mubah. Ya. Meunan. Jadi, ya. Karena meunyoe ileumèe jih han mungkin terpaksa, hana peureulèe pih. Ya. Ha, jadi meunyoe nyang fardu ain nyan nyang musti tetap di rata tempat. Ya. Ya, dak anu kan nyan peureulèe. Ya. Seumayang ilèe, peue jak peugah cut langèt je leubeh langèt. Nyang peureulèe itu. Nyang peureulèe jeuet seumayang. Makanya sejak usia dini memang nyan ilèe payah tatanom bak Ya. Ada apa? Ya. Yang tanam dalam hati, ya, pikiran aneuk-aneuk tanyoe yang mantong usia sangat muda, Bu. Ya. Akhirnya, Abu, mungkin na pesan-pesan ke masyarakat Pidie dalam hal peringatan Maulid nyoe, Abu? Nyoe ka jeuet keu peringatan. Ka jeuet keu peringatan. Atau na nyang nyoe malam, Abu, na nyang leubeh? Cuma meunyoe item leubeh dak jeuet. Nyang ata tabicara luar nyan. Nyan kiban cara, dengan kita nyoe tausul, karena krueng nyang gumpang bèk ilèe yue keudeh, bri tacok keu nyoe sikit. Nyang masyarakat. Tapi nyang tatem lé kita nyoe, ya, cara jih takuh krueng, takuh. Jih deh, kan musim mandum jih lé keudeh, sebagai keunoe. Ya, ya. Masyarakat tu kan cukup penting, blang cukup luwah. Betul, betul. Tapi dengan gigih kita nyoe taaju ke atasan nyoe, insya Allah diterima. Ya. Nyan salah saboh di lôn cukup seunang nyan dan cukup meuhajat lôn kira. Walaupun lôn kon lôn duek sinoe, ya, takalon kan cara beujeuet tamanfaat. Ya. Cuma berkat bekerja sama lé geutanyoe ngon tapeugah keunoe hase teuntèe na atasan geutanyoe. Betul. Ya, ngon tabincang-bincang ngon atasan geutanyoe, insya Allah meuteumé titik teumu. Ya. Insya Allah. Insya Allah. Nyan nyang saboh, karena istilah jih nyang bermanfaat. Ya. Takalon lom, di lôn nyang gèt peugah gèt. Ya. Bèk mandum teuntèe hana gèt, peugah hana gèt. Ya. Masa awai geuduek Pak Harto, nyang geupike tahapan pertama, pelita pertama, pangan, ya. Ya, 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 pangan. Meunyoe meunan, kiban cara geutanyoe, dak jinoe beumeuningkat untuk masyarakat geutanyoe, kon pangan cit. Ya. Tu, hai mita beu bereh ekonomi teuma jak nyoe tacukot. Ya. Alhamdulillah. Film memang bak tanyoe kan lagèe di Pidie kan potensi blang nyoe na 30 ribèe hektar. Ya, betul. Jadi memang sangat, sangat meuhajat keu sistem pengairan nyang gèt. Ya, juga di geutanyoe memang anu geukeudroe teuh kon tapeugah ka mampu dan takalon ureueng-ureueng ahli tapakat, insya Allah meuteumé solusi. Nyang taanggap ka jeuet keu solusi, teungoh tapeugah waduk, ya, ya, waduk Rukoh. Ya, ya. Waduk Rukoh di apa? Di Tite, ya. Ya, ya. Di Tite. Ya. Kemudian, saboh teuk seharusnya harus talengkapi ngon waduk Tiro. Cuma waduk Tiro karena harus na apa kheun, harus tapinah u aboh gampông. Ya, ya. Maknanya kan brat pinah u aboh gampông, mungkin watèe agak panjang. Makanya tanyoe leubeh fokus tabangun waduk Rukoh. Ya, jadi meunyoe na hasil waduk Rukoh nyoe memang teuk kaseb ie tanyoe untuk wilayah barat, Pidie wilayah barat. Ya. Meunyoe wilayah Pidie wilayah timur memang gohlom kan. Ya, ya. Nah, cuman, nyang keu masalah laén memang beutôi lagèe Abu peugah. Jadi memang meunyoe ie krông dari Tangse nyang dilèe keunoe, ya, memang agak ubit. Ya. Agak ubit dari, le that keudeh. Le keudeh. Sementara blang leubeh luwah inoe. Ya. Ilôn hotel jak Lengkoh nan. Masya Allah. Nyang tu nan, ie leubeh le keudeh, nyang paling penting keunoe. Ya. Maka jih peureulèe waduk untuk tatampung ie banjir bèk gadôh. Ya, ya. Meunyoe na banjir, na ujeuen raya kan hana tatampung ie, langsung laôt. Ya. Cuma dengan waduk ka tatampung. Ka tatampung, ya, insya Allah. Teuma jih, geutanyoe rata-rata meunyoe Jawa ka meuhajat lhèe goe dan ka teratur lhèe goe. Ya. Geutanyoe gohlom meuhajat keu lhèe goe, mantong teratur dua, tapi akan datang meuhajat cit keu lhèe. Ya, memang harus lhèe ya ke depan. Ya, tapi meunyoe nyoe teuntèe modal jih nyang keu waduk atau ie kan nyan. Ya, ya. Jeuet tatuih nyoe meunyoe ie sép. Istilahnya inoe IP 300. Ya, ya. Meunyoe di Pidie memang daerah nyang toe-toe irigasi Keumala nyoe ka tacoba IP 300. Ya. Tapi thôn nyoe sang teupeue peue berhasil peue hana, teungoh tauji coba lé. Ya, ya, ya. Insya Allah, mudah-mudahan. Sampéng nyan, tanyoe kan le cit wilayah perkebunan, kan? Ya, ya. Enggak ada, Bu. Terima kasih ka hadir kembali bak acara Pidie Podcast. Ya, ya. Rakan lôn, 'oh noe mantong bincang-bincang geutanyoe deungon Abu Paya Pasi, ulama Aceh nyang ka trok teuka keunoe u Kabupaten Pidie. Pidie Podcast, haba jroh buet jroh, podcastnya ureueng Pidie. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.